Igwa, aye omosacha oyo, oroche onye mokao orenge omong'aini, koraake esabu ekero kwamoegete okamorenta, nkai kwamonyorete? Etinga atometwe, obosio bwa baria omogeni ache omorwaire ache koroserigwa erongori, okamonyora okamoira nobosio boria. Onye kwamoirete nobosio boria manya ng'a nabo kare igo. Ogatiga ribaga ri'okogaita kwaombi gwasoka gochia moino. Amina. Ee, abana ba Nyasae, muna bono iga onye kwanyuomete omokungu kwamorusetie esukuru konyora atarakora esukuru, okamorenta, okamwena okamonyara. Kwamorentire, abaibori bagachia komobwatia, ing'a tiga ng'ende ndusie omwana one bwoye. Omwana omana goteba ati ng'a this is my husband, the way my father married you, also I, I have got my husband here, I will never go back home. Ntoigwane nabana ba Nyasae, ng'a bono buna gwachete inche nabo ngote gento kiaino. Oyo nere omosacha one, aye tigana nere. Aye omokungu oria nyagwatigerete esukuru nchera. Omosacha oria ngocha goika are ekero bwansu bware egekona rinde rionsi konyora mamiri taraera omotwe. Bono gakona gosoka gochia iga aria, aye bono teba ng'a obo nobochinga bwane bwagerete naki ekora ngoteseka. Onye obere ka, mpaka orare akong'era nyomba buya iga, otware akili, orore ng'a naki abakungu bande bamenyete, gokogenda bwogo bono igo okoremereria amang'ana onsi. Amina. Ntoigwane nabana baminto. Ee bono, igo abasacha baito toremereri toramanye ng'a nkwamorentete namabere atometwe okamoirerania namabere. Onye kwamoiranetie namabere, manya ng'a nabo kare igo okaremereri, mogende na karakwa, moganyere Yeso airane. Amina lakini. Ee bono, nabo ere igo.